Nyob zoo os ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, nyob thoob qhov txhia qhov chaw. Hnub no kuv yuav los tham ib qho uas lawv cov laus ib txwm hais tias dab neeg no mas yog. Ces qhov dab neeg ntawm no no ces ntawm kuv tus kheej thiab kuv niam wb na. Yav thaum uas tseem yau, qhov ntawm no mas yog thaum tseem yau lawm os, ces nim no kuv yuav rov qab los tham kom peb sawv daws paub na yom. Hais txog thaum uas tseem yau peb tseem nyob rau yav qab teb pem ub na, yav qaum teb yom, thov txim sawv daws na yom. Nyob rau yav qaum teb, thaum uas peb tsis tau los ntseeg Vajtswv no ces nws tau tshwm sim ib qho ua rau kuv thiab kuv niam wb na yom, ces kuv yuav tham mus lawm yav tom ntej no ces thov sawv daws caum mloog thiab caum kuv mus txog thaum xaus ces peb thiaj yuav paub na. Peb cov uas mloog no los nyiam mloog no los ho qhib mloog na, yog ho tsis nyiam mloog no los txhob sib thuam yom. Qhov no yog kuv qhia rau peb sawv daws xwb. Cov uas twb ntseeg lawm no los kuv ntseeg tias nej yeej paub, tiam sis cov uas tsis tau ntseeg no los nej txhob xav li cas, tsis yog kuv yuav los sib thuam es yuav los thuam peb no yom. Tsis yog peb yuav cais pab cais pawg es kuv yuav los thuam no na yom. Qhov thib ib kuv yuav tham ces yog qhov uas ntawm kuv thiab kuv niam wb na yom. Qhov thib ob no ces ntawm kuv niam na, thaum uas peb los ntseeg lawm nws zoo li cas thiab raws li cas lawm no yom. Ces peb caum kuv thiab na, caum kuv es kuv tham mus txog thaum xaus nej thiaj paub na. Thaum peb tseem nyob rau qab teb, qaum teb mas yom, thaum peb tseem nyob rau qaum teb Nyab Laj na, ces peb nyob rau ib lub chaw ntawd, lub chaw ntawd thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv yug peb rau ntawd. Lub hav ntawd muaj ib qho chaw tiaj tiam sis nyob rau pem toj siab xwb. Ntawm peb nyob ntawd nws ib lub chaw tiaj yom, ces peb nyob rau hauv lub tiaj hauv. Saum tej no ces nws yog toj roob qhov zeb thiab hav zoov xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb xya tus, peb muaj peb kwv tij thiab xya, muaj plaub tug muam. Tus muam hlob ces nws twb mus ua nyab lawm na. Ces muaj ib hnub kuv txiv lawv mus cab kav theej los muag na, ces kuv txiv cov kav theej ntawd, hais txog cov kav theej no ces peb cov laus no qee zaum thiaj paub xwb, cov hluas ces tsis tshua paub na yom. Cab los mus muag ces haus cawv no ces muag tau nyiaj na, ces coj haus cawv ntawm peb mus lawm nram, cab mus muag lawm puag nram Yiv na, mus muag tau nyiaj no ces haus cawv los hla dej loj na, ntawm peb mus lawm nram ces muaj dej loj. Ces los hla ob ntus dej loj, tsis paub nws poob rau ntu dej twg lawm. Ces tsuas yog hnov Yiv tham tias Yiv pom tawm ob zaug xwb, ces dej loj loj ces lawv tsis kam muab thiab. Ces tsis pom los tsev, thaum koj kuj tseem me me yau na, tsis tau loj heev, ntshe kwv lam li 10 xyoo nce toj me ntsis saud xwb. Kuv tseem kawm ntawv ces mus pw nram ib lub tsev thiab lawv los tsa kuv ib thaum ib tag hmo tias kuv txiv poob deg lawm. Ces kuv txawm sawv thiab peb cia li maub los ib tag hmo thaum ntawd los ib tag hmo los tsev lawm. Ces peb mus nrhiav ob peb hnub twb tsis tau kuv txiv li na, tsis pom li na. Kuv txiv tuag tsis muaj ntxa li thiab kuv txiv yeej nrhiav tsis tau kiag li, dej cab dua qhov twg lawm nrhiav tsis tau kiag li na. Ces yav ob peb xyoo tom qab no, kuv ntshe kuv muaj kwv lam li 13 14 xyoos na. Thaum ntawd kuv niam peb mus ua ib co teb nyob puag tim Looj Vam no na, yog muaj ib lub chaw lawv tis npe hu ua Looj Vam no mas. Ces ua tau ib co nplej muaj ib tag kis sab ntxov, kuv niam wb mus tsim nplej na, nyuam qhuav pom kev dawb liam xwb na. Ces wb mus ntawm peb mus na mas nce hlo ib lub roob saud, saum lub roob no mas yog hav zoov thiab qhov zeb thiab xwb. Es dua sab nraud lawm no ces nws ho muaj ib lub tiaj nraud thiab. Ntawm peb mus lawm saum lub roob no ces nws muaj li 200 tshim nce rov saud. Nqis rov sab nraud no ces nws kwv lam li 200 lossis 100 ntau li nqis rov sab nraud thiab, tiam sis saum lub roob rov sab nraud ces nws yog hav zoov thiab roob qhov zeb xwb. Ces thaum uas wb pib mus txog sab nraud, ib nta roob sab nraud na, thaum wb mus hauv tsev mus no ces wb tsim kawm thiab, wb leeg tsim ib lub kawm yuav mus tsim nplej no na. Ces cov kawm ntawd ib lub no mas khi ib txog hlua rau saum lub ncauj, rau qhov peb nyob rau yav qaum teb lawm no ces peb yug qaib yug npua yug tsiaj txhu coob no ces mus de zaub npua no ces yuav tsum khi ib txog hlua rau saud kom mus de zaub npua yus nog tau ib ntsa puv puv no ces yus thiaj li muab txoj hlua ntawd nog kiag rau saum ncauj kom zaub npua thiaj tsis nphau los na. Ces ib leeg tsim ib lub kawm, kuv niam ua ntej kuv lawv qab, wb mus txog saum lub ncov roob saum koj nqis loo rau sab nraud na, ces hav zoov thiab hav qhov zeb thiab xwb. Ces txog ntawm ib ntu qhov ntxhab ntxhab na, txog qhov ntawd kuv niam ua ntej kuv lawv qab, ces ua cas tsis tau pom kev zoo heev thiab, nyuam qhuav mus tau li thiab xwb, pom kev dawb lias mus tau li thiab. Txog ntua ntawm qhov kws ntxhab ntxhab na, ces txawm ua cas tau kuv hnov ces kuv lub kawm txawm tig lees ua ntej lawm lauj, ho kuv lub xub ntiag txawm tig loo nce toj lawm. Kuv txawm yuav ntaug yuav ntaug yuav ntxeev tiaj nqis hav dua nrad mus na. Thaum ntawd na, ces kuv thiaj qw nrov nrov hais tias ua cas yuav zoo li no thiab, kom kuv niam ntses no. Ces kuv niam thiaj ntses hlo ces kuv niam tias ua cas no, kuv tias tsis paub ua cas kuv lub kawm cia li tig loo ua ntej es kuv cia li tig loo xub ntiag nce toj lawm no. Ces kuv niam thiaj li ntses hlo no ces kuv thiaj li sawv los rau qhov tias kuv twb yuav ntxeev tiaj twb yuav ntaug nqis hav thiab lauj. Mam li sawv los no ua cas kuv lub kawm ib txoj hlua kawm mus khi nkaus rau kuv niam lub kawm lub ncauj kawm saud na. Rau qhov lub ncauj kawm saud no mas nws cov kawm, peb Hmoob kawm no saum lub ncauj nws muaj ib pluaj xyoob ua rau saum lub ncauj i na. Khi nkaus ib, muab kuv txoj hlua mus khi nkaus rau saum lub ncauj khi hlo ib khaws tsuaj tsuaj rau saud ntag. Ces kuv sawv los no mas txoj hlua ua cas yuav mus khi lawm nrad kuv niam lub kawm nrad, kuv niam nws mus ntej kuv lawv qab thiab. Ua cas kuv txoj hlua nws yuav mus khi nkaus tau rau kuv niam lub kawm lub ncauj thiab. Ces kuv sawv los no ua cas daig, kuv txoj hlua daig nram kuv niam lub kawm nrad. Kuv thiaj sawv los kuv thiaj daws txoj hlua ntawd kuv tias ua cas kuv niam nws mus ua ntej kuv lawv qab lub kawm, kuv tsim kuv nraub qaum thiab ua cas kuv txoj hlua yuav mus khi tau rau kuv niam lub ncauj kawm. Ces qhov ntawm no yog ib qho uas lawv cov laus ib txwm hais tias dab neeg, dab neeg no mas yeej muaj tiag na, dab thiab neeg no na. Yus yeej tsis pom dab li os, tab sis dab mas yeej muaj tiag tiag na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv na yom. Ces kuv lub neej ces nws ntsib qhov zoo li ntawd. Ces kuv yeej tsis tau pom dua thiab paub dua, tab sis thaum ntawd no ces tsis tau loj pes tsawg thiab na, 13 14 xyoo tej twb nrog niam ua luag mus, mus tsim los yus yeej tsim tsis tau ntau thiab, tsim tsawg tsawg thiab xwb, ces mus pab mus ua luag xwb na yom. Tsis paub lub sij hawm ntawd muab kuv lub txoj hlua mus khi nkaus li ntawd no, ces wb sawv los daws tau wb thiaj mus tsim nplej lawm. Ces dhau ntawd los mus peb nyob nyob tom qab no na, kuv niam mob mob kuv txiv tuag lawm tau ntev xyoo yom. Ces kuv niam mob ntawm tej caj dab, mob nyob tsis taus li xwb no. Ces thaum ntawd tseem ua dab ua qhuas na, tseem pem dab pem mlom na mas yog. Ces mus saib rawv no mas lawv hais tias cov uas tuag lawm yuav rov qab los tos. Ces nyob rau peb xeem Hmoob no ces cov niag laus ne kheev dais tuag na. Ces cov uas tuag lawm yuav rov qab los tos. Es kuv niam lub caj dab mas sij mob nyob tsis taus li, cuag li hlua zawm xwb no na. Mus saib no ces lawv hais tias, cov tuag lawm twb yuav los tos no ces ua tsis tau li lauj. Thaum twg twb mob ib hnub nkees zuj zus, hnub nkees zuj zus, ib hnub mob zuj zus tuaj mus, ua tsis tau tij laug na, tij laug thiaj li mus yos yos no ces thiaj mus hnov txog txoj kev ntseeg Vajtswv na mas yog. Ces ntawm peb zos tsis muaj leej twg ntseeg na, ntu nram uas peb hu, muaj ib lub zos hu ua Thuam Looj no na yom, lawv thiaj nyuam qhuav pib ntseeg. Ces kuv tij laug thiaj li hu lawv, kuv niam ces yog peb tsis los ntseeg Vajtswv mas ntshe tsis nyob lawm na yom. Ces kuv tij laug thiaj hu lawv thiab ob tug dab laug, ib tug tij laug thiab tus dab laug laus tuaj coj peb los ntseeg Vajtswv thiab lawb dab tas. Ces peb nyob ntawm ko ces lawv ua ntsuj ua tsiv kawg li na, ces peb txawm khiav los mus nyob rau xyaw lawv nyob rau nram lub Thuam Looj na. Ces peb cab ib co npua los mus xov ib lub vaj rau nyob, ces cov npua ho coob tab sis los nyob rau nram ko tsis ntev pes tsawg ces cov npua cia li tuag tag nrho huv tib si lawm, tsis ciaj hlo ib tug li. Tshuav ib tug niam room room xwb los tus niam ntawd yeej tsis xya me nyuam kiag lawm thiab. Ib txwm tus niam npua ntawd nws yeej xya tab sis peb cab los cov tuag tas ces tus koj cia nyob ib tug niag rog rog tuaj cia li tsis xya me nyuam lawm, tuag tas lawm. Ces kuv niam qhov mob ces cia li zoo, txij hnub uas peb los ntseeg Vajtswv cia li zoo kiag lawm. Cia li zoo thiab nyob los txog niaj hnub nim no nws tseem nyob thiab tseem nrog kuv nyob na. Nim no kuv niam twb laus lawm, muaj 70 xyoo lawm na, 70 xyoo xyoo no lawm. Hais rau peb ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, cov uas peb twb ntseeg lawm los nej twb paub paub lawm yom, tias txoj kev ntseeg nws zoo li cas thiab tseem nyob txoj qub kev ces zoo li cas. Tiam sis peb cov uas tsis tau ntseeg no los nej txhob xav li cas no yom, qhov ntawm no yog txoj kev ntseeg xwb. Ces peb nyiam mloog no ces ho los qhib mloog, ho tsis nyiam mloog no los peb txhob los sib thuam na yom. Qhov ntawm no yog kuv yuav ua ib qho tim khawv ntawm kuv qhia los ntawm kuv tus kheej tiag tiag na yom. Nws tsis yog ib qho uas kuv yuav lam tham na. Luag tej laus ib txwm tias dab neeg dab neeg no mas ces kuv yeej raug li ntawd tiag ces kuv thiaj li los tham qhia rau sawv daws kom paub li ntawd. Kuv coj peb los tham mloog li no xwb na. Txij thaum uas peb los nyob li no xwb yom, los hais li no xwb, ces kuv yuav tham me ntsis thaum peb los nyob rau nram lub Thuam Looj tas peb los koom tau lawv, nrog lawv ua ke thiab los pe hawm Vajtswv. Ces tom qab no ob nyuag xyoo xwb ces peb txawm los qab teb lawm na, rau qhov tias txoj kev ntseeg ntawd lawv txwv ntsuj dhau peb, peb nyob tsis tau li lawm. Thaum peb nyuam qhuav pib ntseeg xwb ces kuv yeej tau raug lawv coj mus kaw, coj mus nyob tau ib hnub ib hmos thiab na, rau qhov tias vim yog txoj kev ntseeg xwb. Yog tias peb twb tau ntseeg lawm no los ho muab siab ntseeg thiab na, tsis txhob tso tseg li. Yus twb muaj liaj muaj teb thiab txaus ua noj na, tab sis vim txoj kev ntseeg yus thiaj khiav. Yog li ntawd mas txoj kev ntseeg ntawd yog ib txoj zoo kawg nkaus uas yuav pab tau peb txhua leej txhua tus na. Peb cov uas twb tsis tau ntseeg no los qee zaum peb yuav xav hais tias nws tsis muaj qab hau, tab sis nws yeej yog ib qho muaj qab hau tiag tiag li na cov phooj ywg. Nej txhob xav li cas, ntawm no yog kuv xav tham ua ib qho qauv qhia rau sawv daws thiab hais tias peb tseem nyob tsaus ntuj qub qab nws zoo li cas, thiab peb twb los ntseeg txoj kev ntseeg no nws ho zoo li cas na yom. Ces los ntseeg Vajtswv lawm no ces nws tau zoo kawg na tsoom phooj ywg. Koj muaj tsiaj txhu los koj yeej xav tua noj los tau tua noj na, koj xav muag ua nyiaj los tau. Ho nyob rau txoj kev cai qub lawm no ces txawm koj tsis muaj los yuav tau mus nrhiav na, yuav tau mus nrhiav mus qiv mus txais los ua neej ua yaig na yom. Qhov ntawm no yog ib qho uas tsis zoo rau peb kiag li. Qhov no kuv tsis yog los thuam peb cov uas tseem nyob rau txoj qub kev cai, yog kuv tsis thuam nej na yom, rau qhov tias kuv twb yog tawm hauv txoj qub kev cai los thiab ne. Vim peb sawv daws raug txoj qub kev cai ntawd qhuab yuam ces kuv twb yog tawm hauv los yom. Peb txhua tus uas los ntseeg Vajtswv ces puav leej yog tawm hauv los, vim peb paub tias Vajtswv yog tus uas yuav cawm tau peb kom peb dim na, ces peb puav leej yog tawm hauv los ces peb thiaj dim xwb. Ces nej tsis tau los ntseeg no los nej txhob xav li cas, qhov ntawm no yog kuv tham ib qho qauv qhia sawv daws xwb. Peb tsis nyiam mloog los peb txhob sib thuam yom. Cov uas ntseeg lawm no los thov sawv daws txhawb kuv zog thiab na yom. Li ntawd xwb os, cov niam cov txiv thiab tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws kwv tij neej tsa na, kuv tham ib qho li no xwb, ces lwm zaus kuv mam rov tham ntxiv na, ces sawv daws pab txhawb kuv thiab na. Ua li ntawd xwb os.